Masapul awatom ni Yesu Kristo tapno may salakat ka. Yet, no namagin tayo datang at simpo, anya ti kastana iti umawat iti apo. Sarsaritaan na kadi iti panagbaling ng membro iti simbahan. Sarsaritaan na kadi iti panagdalan iti seremonya iti bautisar. Anya ti kastana ti umawat iti apo tapno may salakan ka. Sarsaritaan na kadi dito iti panagsirbi. Dahito kadi iti panangawat kini Hesus Kristo nga manubot kin mangisalakan. Iti dahito nga panawin we need to clarify dito Gapusta ko na da, inawat ko na Hesus Kristo, idi Sunday, gapusta kinan ko di ustyas, di tinapay nga indanon, ingato ni ministro, kat kinan ko. So nga inawat ko di ay. Lord's table at idi Sunday, so nga inawat ko ni Hesus Kristo. Aday ba kada kayo? No, kung iti Biblia nga panangawat ka ni Hesus Kristo tapno may salakan tayo, haan nga dagyo iti salsaritaan na. In lawlawag na Apostol Pablo rayta Roma chapter 10 verse 9. Kuna na Roma chapter 10 verse 9, kastoy ti umawat kini Apo Hesus Kristo. That if thou shalt confess with your mouth the Lord Jesus, and shalt believe in thine heart that God had raised him from the dead, thou shalt be saved. That is the process iti panangawat kini Kristo. Kitaan tayo di ay. Anya iti kargana ti panangawat kini Kristo. It is a confession. Ada iti confession. Panangipudno. Panangipudno iti ngiwat nga ni Hesus Kristo kat Apo kan isuna iti mangisalakan. Nga natay na ikali nagungar isuna injay daton na nga di ay kat perfecto, kompleto kun umanay nga mangisalakan iti maysa nga tao. That is the proseso iti panangawat kini Kristo Jesus. Kasjay iti panangawat kini Kristo Jesus. Jay nagapu iti ngiwat. Alright? Pagkatapos ko na day, and shalt believe in thine heart. Ada di confession, adamot iti puso. Nagtaod iti puso nga confession. Tama pali nga i-memorize mo lang. Follow this prayer after me. Haan kuma nga nagapulang tingiwat. Nagtaod kuma iti puso, ibagam iti Apo. Nga patyum isuna. Nga sikat at managbasol, nga isuna kat inmay tama nagbasol ka kat isulang ti makaita diti panakaisalakan. Dijay iti panangawat kini Kristo. Isu nga di verse 10, in follow up na ko na for with the heart man believeth unto righteousness. Babaan iti puso, di nagtaod iti puso, iti maysa nga tao kat napalintad, naakseptar isunat isang wanan iti Dios. Kan iti panangibagana iti ngiwat na, panangikonfess na iti ngiwat na, nagtaod, nagbunga iti panakaisalakan. Dijay iti panangawat kini Kristo. Nagtaod iti puso nga ibagay iti ngiwat. Kasjay iti panangawat. So I hope that's clear. And that is how iti panangawat ni Kristo Jesus nga manubot kini isalakan. Sa apay kuma, tahat nga ngayunan dijay. Sa apay kuma, tamalawlawagan tayo. Kat anya nga iti panagserbi di church. That is your public testimony nga inawat mo isuna. Anya nga iti panagbaling nga membro ti panakabautisar. That is your public testimony nga ada ni Hesus Kristo Jesus ti biag mo kat inawat mo isunan nga manubot ken mangisalakan mo. That is the evidence nga pudpudno nga in-confess mo nga nagtaod iti puso nga inawat mo ni Kristo. So makita iti diferensya. So God bless you. And po Diyos, ti mangi suro kan mga nanaypay, tapno maklarify ito dagiti, nagbabasit dagito nga saludsod, hinam napatag, iti kapapanan na, karkaro, karatayo tata. Sapay kuma, awatom ni Hesus Kristo, karwa. Talkam isuna nga nagtao iti puso, ibagam tingiwat mo, nga ni Hesus Kristo ti mangisalakan mo. Well, kasat nung ay dagi umal preacher, mawatan niya po yay. Importante nagtao iti puso da nga awaton da ni Kristo andaman nga maisawang nga nalawag iti panangpudno da nga mibagada latat isang wanan iti Dios taasidig ni Apo nga muna iti karga kan linawon ti panunot ken puso dagiti umawawat kanya nga pudpudno. God bless.